Bonjour à tous, c'est la deuxième partie du catalogue Intermarché du 12 au 24 décembre 2023. Je vous remercie de mettre un pouce levé juste sous la vidéo et un grand merci aux abonnés pour votre confiance. J'en profite également pour vous rappeler que vous pouvez vous abonner gratuitement à la chaîne YouTube pour ne pas manquer les prochains arrivages. Et si vous appréciez la vidéo, partagez-la sur vos réseaux et n'hésitez pas à laisser un pouce en l'air. Je vous souhaite le meilleur et je vous retrouve demain pour une nouvelle vidéo.